Halo Sobat Peternak. Mesin pencacah rumput ini hadir dengan berbagai fitur yang akan mempercepat pekerjaan kamu. Cek yuk! Mesin ini punya 6 mata pisau super tajam, bikin rumput tercacah halus dan cocok banget buat pakan ternak kesayanganmu. Lihat mesin ini bekerja dengan efisien. Rumput masuk, dicacah halus, dan keluar lewat output panjang. Mesin ini benar-benar membantu usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang ada di video untuk pemesanan.